kätte on siis jõudnud kevad, ilus aastaaeg ja ka me mõtlesime sellel puhul kevade vastu võtta ilusa kevadkontserdiga. Nii, meil on olnud terve aasta jooksul hästi palju erinevaid üritusi, nagu seda on kevadpall ja vene keele päev ja me valisime välja teie jaoks kõige paremad nendest esitustest ja neid esitavad meile täna meie kooliõpilased Lilleküla Gümnaasiumis. Väga hea meel, et teid on nii palju kohale tulnud, koguni 8 tükki. Ja esimesena laulab meile ansambel ja esimeseks lauluks on kevadigatsus. Teine on See on ema ja kolmandaks tuleb On ema see. Just kidding.